Hola a todos, mi nombre es Jorge Luis Gómez Acor. A continuación en este video vamos a aprender a interpretar los ruidos pulmonares. Para poder realizar una interpretación adecuada de los ruidos pulmonares es necesario saber algunos aspectos generales anatómicos del tórax. Algunos aspectos anatómicos del tórax son las líneas y las regiones. A continuación presentaremos en dónde se encuentran las distintas líneas y las distintas regiones del tórax. Ya estando con nuestro paciente, las tres primeras líneas que debemos identificar en la región anterior del tórax es: la primera línea es la línea medioesternal, que comienza en la fosa yugular y termina en la apéndice sifoides. La segunda línea es la paraesternal, que comienza en la articulación esternoclavicular, de acá para acá. La tercera línea es la medioclavicular, como su nombre lo dice, en medio de las clavículas. Ya identificando las líneas anteriores del tórax, ahora identificaremos las líneas laterales del tórax, el cuales son las líneas axilares. Encontramos tres líneas: la línea medioaxilar, la línea axilar posterior y la línea axilar anterior. Ok, entonces para seguir identificando las líneas, vamos a identificar la línea media vertebral. Otra línea que se identifica en la parte posterior del tórax es la línea escapular y también la línea escapular espinosa. También encontramos la línea infraescapular. Ya por último identificamos la línea duodécima dorsal, que se encuentra por debajo de la base pulmonar. Ok, ya que hemos finalizado identificando las líneas del tórax, ahora vamos a identificar los distintos tipos de regiones en el tórax anterior. Ok, la primera región que debemos de identificar es la región supraclavicular, que encontramos por acá, y también identificamos la supraesternal. Y debajo de la supraclavicular encontramos la infraclavicular, la región infraclavicular, y debajo de la región infraclavicular encontraremos la región mamaria. Ok, en la parte lateral del tórax vamos a encontrar lo que es la región axilar y la región infraaxilar. En la parte posterior del tórax encontramos lo que es la región supraescapular y la región escapular. Ok, ya terminando de identificar las distintas líneas anteriores y posteriores y las distintas regiones, es de suma importancia también saber algunos puntos, como son en los puntos de la apífisis pulmonar, que se encuentra en la tercera vértebra. El segundo punto se encuentra entre la cuarta y la quinta vértebra, y encontramos lo que es los lóbulos superiores. Y el tercer punto es en el séptimo vértebra, encontramos los lóbulos inferiores, y ya en los últimos puntos encontramos lo que es la base pulmonar. A continuación también, ya que hemos identificado los puntos, las líneas y las regiones, vamos a pasar ya al examen y la interpretación de los ruidos pulmonares. Ok, para la interpretación de ruidos pulmonares y el examen del tórax, lo primero que tenemos que empezar realizando es la inspección del tórax. Ya teniendo nuestro paciente sentado o acostado, vemos lo que es la simetría del tórax, el volumen del tórax, la forma del tórax. Lo vemos anteriormente como posteriormente. Lo que hay que evaluar en la inspección que hay que tomar en cuenta, lo que hay que evaluar en la inspección, es el movimiento que tiene el tórax. Vemos en la inspección del tórax, podemos ver lo que es la frecuencia respiratoria, lo cual consta de 12 a 20 respiraciones por minuto. Aquí tenemos a nuestro paciente, lo examinamos y vemos que tiene un tórax y una simetría normal, como lo vemos anterior como posteriormente. Lo vemos que está normal. A continuación realizaremos lo que es la palpación del tórax. En la palpación del tórax, lo que evaluamos es la expansión torácica del paciente, lo que es masas y lo que es vibraciones.
Para evaluar la expansión torácica le pedimos al paciente que inspire por la nariz y expire por la boca. Como vemos, nuestro paciente está normal. Lo que examinamos también en la palpación, como dijimos anteriormente, es si hay la existencia de masa. Palpamos anteriormente como posteriormente. Buscamos en todos los lados si no hay masas, la existencia de alguna masa. Para evaluar las vibraciones del tórax le pedimos al paciente que diga 33. 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Para evaluar las vibraciones torácicas se hacen en los espacios intercostales y se hace cefalocaudal secuencialmente comparando. Ok, a continuación vamos a enseñar cómo se realiza la auscultación. En la auscultación del tórax lo que evaluamos es la interpretación de distintos tipos de ruidos pulmonares. Vamos a empezar evaluando a nuestro paciente y vamos a auscultar los ruidos laringotraqueales. Procedemos. Le pedimos al paciente que inspire y expire cada vez que vamos a auscultar. Encontramos ruidos normales. Ahora lo vamos a realizar a nivel pulmonar. Lo realizamos igualando diferente pulmón para ver si no hay alguna diferencia de un ruido en distintos pulmones. Evaluamos las bases de los pulmones. Nuestro paciente presenta ruidos normales. A continuación vamos a auscultar la parte posterior del tórax. Y para eso vamos a proceder auscultando los puntos donde se encuentran los lóbulos superiores y los lóbulos inferiores y la base del pulmón. Pedimos al paciente que inspire y expire. Como podemos ver, nuestro paciente presenta ruidos normales, no hay ni una crepitación ni una sibilancia de algún ruido. Ok, de recomendación sería para la auscultación de los pacientes, sería en un área silenciosa. Con esto hemos terminado nuestra grabación, donde enseñamos lo que es el examen del tórax y lo que es interpretar los ruidos pulmonares.